Hi sa tanan! Maayong adlaw and karon mag-trip ta og kaon og kayo. Naglungag pa man jud ko so mga taog pipino. Kapoy makahiwa-hiwa no, kapoy kay kuhag kutsilyo og kanang tadtaran. So karon limpyo ni siyang gibtangan kani limpyo na pud siya ako na ni siyang gi scrub og kanang salt. So limpyo na ni kanon ako nga with the panit. And I'm using here the pink salt. So pink salt ni siya. Hilas-hilas sa tagamay. Kunya, so nag-add na ko dire og kuan, kani pink salt na siya. Ngaon, kapay kay hiwa. Kapay kay kuha tadaran, kapay kay kuha kutsilyo. Kasi mo kaon dirag panit sa piping kuan. Mami kaayo. Refreshing. Wala ko katingog.